Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêrlar Gagauziya patriotları akıntının Bakannık komitetinin başı Födor Georgieviç Kraytor. Zaman hayır olsun sizä, Födor Georgieviç. Çok saa olun, ani katılêrsınız büünkü bizim kolvermemizä. Gagauziya patriotları akıntının Bakannık komitetinin başının yardımcısı Valkaneş dolayında İvan Petroviç Fuyor. Zaman hayır olsun sizä dä. Çok saa olun, ani uzak erdän geldiniz katılmaa deyni büünkü programamıza. Gagauziya patriotları akıntının Bakannık komitetinin başının yardımcısı Komrat dolayında Dmitriy Nikolaeviç Bulgar. Zaman hayır olsun sizä. Çok saa olun. Saa olun, Dmitriy Nikolaeviç, diil bir sıra gelersiniz. Hem dä Gagauziya patriotları kurumun öndercisi Jaltay küüyündän Georgiy Nikolaeviç Çernev. Zaman hayır olsun sizä dä. Çok saa olun. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär, paalı musaafirlär, büünkü kolvermemizdä laf gidecek yardım için Pridnestrovya regionuna. Nicä bileriz, Pridnestrovyanın yaşayannarı karşı geldilär bu kış zorluklarlan. Moldova devletin insannarı kalmadılar bir tarafta, memleketin, ama herbir rayonnarın yaşayannarı çekettilär toplamaa ruba, ayakkabı, imäk mallarını deyecez. İnsan kolaylıklarına görä verdi, kimdä ne var. Bir tarafta kalmadı Gagauziya da. Ama bilersin, hepsi bu yardım çeketti Gagauziya patriotları kurumun temsilcilerinnän. Georgiy Födoroviç, isteerim siz taa derindän annadasınız, nasıl bu iş çeketti bizdä burada Gagauziyada, bu akţiya. Zaman hayır olsun, saygılı gagauzlar, dostlar. Zaman hayır olsun, saygılı studiya. Hoş buluştuk. Значит, saalık, iilik sizä canabindän, bizim predsedateldän Pötr İliçtän Buzacı. O birazcık keyfsiz büün, onun için yok o bizimnän. Saygılı gagauzlar, biz bileriz hem annêêrız, ani bu dünnedä çok işlär unudulêr. Zerä yıllar geçer, işlär unudulêr. Ama açan aklımıza getireriz biz o 1990-cı yılı oktäbr ayını, can duygulanêr. Da biz aklımıza getireriz, ne oldu bizä o vakıt. O vakıt bizä yardımnadı Pridnestrovyanın koraşlı oolları. Büünkü gündä, bän sanêrım, var kolay çok sölemää, annatmaa. Ama bän çalışacam annadayım canabinizä o günnär için taa kısadan deyni annaşılsın, neçin gider laflar. Значит, bunu bän isteerim annatmaa canabinizä kısadan, şiir örneendän. Deer, o zor gündüzlän gecelär. Deer, güzlediydi avalar, toplandıydı üzümnär. Klisenin yolcazından da altardan gelärdi gençlär stönozluktan. Deer, kolaç üstündä ikonayı oynadardı, gençlär kadıncayı kıvradardı. Bizdä, Gagauziyada, insan sırasından yaşardı. Ama görünmäz bela gagauzların üstünä geldi. Fena lüzgerlär esip, duşmanı otara getirdi. Zor çekti gagauzlar o gündüzlän gecelär. Zerä ateşliydi vakıtlar, duşman da kezlärdi otardan. Hepsi karıştıydı o zaman. İnsan kaynardı sokakta, uşaklar aalardı kundakta, sık çekelärdilär çanına, dua edärdi ihtärlar. Sirenalar uuldardı, sansın gök çatlardı. Ama gagauzlar koraşta yaşardı. Gecä-gündüz onnar dinnenmärdi. Otarlarda ateş yakıp, dedä-boba nasaatlarını kullanardı. Uşaklan da yaşamak yolunu nişannardı. Bolgradtan da, Pridnestrovyadan da o canına yardım bizä oldular. Duşmana da otarda dur dedi koraşta gagauzlar. Saygılı gagauzlar, siiredicilär, haslı işlär annadêr, ani imenno o ateşli vakıtlar, o zor gündüzlän gecelerdä Pridnestrovyanın koraşlı oolları gelip yardım, dayak bizä oldular. Candan onnara saalık, iilik. Bunun için biz dä, patriotlar, açan gördük, ani Pridnestrovyada insana heptän zor, gazı da durguttular, şaftları da kısalttılar. bizim вице-президент Гагаузской государственной Гагаузии eri Pötr İliç Bucacı topladı bizi da düşündük. Deyni в дань благодарности, nicä hem nesoy var kolay yardımnamaa Pridnestrovye o kuraşlı oolana. Da Gagauz Erin patriotları tutunup birliktä çekettilär toplamaa yardım Pridnestrovyeyä. Saalık sizä, saygılı Gagauz Erin patriotları, herbir küüyün canlı, kuraşlı oolları. Toplamaa bu помощи, yardımı çeketti Valkaneşt rayonunun patriotları. Nicä örnek. Ama bunun için, saygılı siiredicilär, ileri dooru nicä gitti işlär, hepsini sırasından annadaceklar bizim patriotları, ani bulunêrlar bizim bu studiyada. Födor Georgiyeviç, isteerim taa derindän annadasınız, bileriz, ani yollandırdınız yardım Pridnestrovye küçük ayın 21-indä. Sölesiniz, neredä bulundunuz, kimä yardım verdiniz? Ama, saygılı siiredicilär, çalışacam annadayım canabinizä, nicä durêr işlär büünkü gündä. Büünkü gündä, saa olsun Gagauz Erin predprinimatelleri dä, selhozliderleri dä, onnar da başladılar katılmaa bizim bu yardıma. O cannara da saalık, iilik, uzun ömür. Ama büünkü gündä işlär durêr ölä. Büünkü günä Gagauziyanın patriotlarının toplandı yardım общей summaya 54 650 ley. Yollandırdık Tiraspolün patriotlarına produkţiyana, bu summa 45 600 leyä. İlin çevirmär onnarı bizim soţialnıy paketä, olêr 200 soţialnıy paket. Herbir paketä konuldu produkţiya 12 naimenovaniyelän. Hem цена, стоимость herbir paketin 228 ley. Nereyi girdi? Herbir paketä girdi 1 kilo şeker, 1 kilo oloy, tuşonka, 400 gramlık bir, greçka, 1 kilo, makaronı, 1 kilo, fasol, bir fasulä, 1 kilo, горох зелёный в банках, значит, 420 gramlık, май, чай, майский чай, значит, oloy burada var, hem рафинированный, hem нерафинированный, значит, un, birär kilo, 1 kilo un, buuday unu, 1 kilo da papşoy unu, hem dä birär dä buhanka ekmek, батон. Общим количеством, значит, şeker 200 kilo, масло растительное 200 kilo, тушёнка 200 банкacık, гречка 200 kilo, макароны, значит, 200 kilo, фасоль 200 kilo, гречка, значит, 200 банка, то есть горошек, да, майский чай 200 пачка, мука, bu un bizdä, papşoy unu 200 kilo, hem dä buuday unu 200 kilo. Te bilecä, значит, te burada bän birazcık varınca diişeyim ana dilinä, то есть rus dilinä. Biz yazdık ölä, bunu götürdük, buna сопроводительныйdi bizdä. Настоящая гуманитарная помощь была возможна благодаря достойным патриотам гагаузского народа населённых пунктов Вулканешты, Чешмекёй, Этулия, Комрат, Дезгинжа, Буджак, Конгашчык, Кирсово, Бешалма, Котовское, Ферапонтьевка, Джалтай, Гайдары, Керетлунга. Кыпчак. В дань благодарности достойным сынам приднестровского народа, оказавшим нашему гагаузскому народу в 1990 году неоценимую помощь и поддержку в защите нашей Гагаузии. Значит, ileri dooru isteerim annatmaa, öbür küülerdä dä gider taa, значит, toplêêrlar помощь. Значит, da bizim işimiz Gidecek olacek üçüncü partiyada. İlk partiya gitti, nicä annattım, значит, probnıy, orada açtılar yolu çocuklar bizä. Значит, bizdä şindi bu dokumentleri, ani bän annattım, terendä var bizdä. Значит, geçti bu am graniţayı, var peçatı. Bu da kim kablettik. Födor Georgiyeviç, unutmayasınız deyni lafınızı, istärdim şindi. Bu bir fotoslayd hazırladık. Nasıl siz hazırlêêrsınız bu imäk mallarını yardım Pridnestrovya regionunun yaşayannarına, yapasınız bu fotoslayda komentariy. Ondan sora ilerledecez kendi konumuzu. Te burada biz göreriz, nasıl siz hazırlêêrsınız yardım Pridnestrovya, ölä mi? Te un çuvallarlan. Burada un çuvallarlan, burada te ne biz te burada pereçislit ettik, hepsini bunnarı topladık ilkin sklada. Da isteerim annatmaa, biz üklettik. Hepsimiz, даже almadı, значит, bizdä kaldı taa, значит, 4100 leyä kaldı produkţiya skladta. Значит, var şindi toplêêrız, söleerim, te bu çocuklara, burada saalık onnara da. Hepsi el-eldän, nicä deerlär, toplandılar da yaptık. Значит, biz ileri dooru düşündük. Значит, açan topladı herbir küüyün patriotları, topladılar herbir küüdä, bunnara annattık. Значит, ondan представитель первичной организации geldilär, getirdilär hepsi küülerdän. Значит, сдавать ettilär bizä, biz dä yaptık komissiya, ne kadar para. Onnara görä sora biz ne aldık, ne produkţiya aldık, onnara görä şindi отчитываться olêrız ondan önündä. Da dedik, ölä mi, primariyalarda, herbir primariyada olsun, kim verdi ne kadar, hem отчёт, ne gitti o para. Значит, Дмитрий Николаевич sora açan ne isteyecek, o gösterecek o dokumentleri. Sanêrım, ani burada kalanını annadacek herbir rayonun ответственный adamnarı. Bunun için bän deerim, ani saalık hepsinä. Yok nasıl sormayım, hem dä diil dooru olacek sormarsaydım. Bän bu portretlerdä gördüm karıları da. Söleseniz, kim onnar, angıları yardımcı oldular sizä yapmaa bu poşetleri Pridnestrovyanın insannarı için, angıları düştülär zor duruma bu kış zamanında? Значит, orada gösterildi. Значит, Ekaterina İvanovna o Bucaktan представитель, onnar diil ani pak geldilär bizä yardım etmää, ükletmää, onnar yardımnadılar da, daa ileri, вот, Дмитрий Николаевич, ani по району annadacek, ne kadar herbir küü topladı para bu iş için. Da. В общем, saa olsun hepsi insan, kim eldän, ne isteer, deerlär, sän ozaman yardım et adama, açan ona zor, ama açan var onda hepsi, ozaman ona yardım diil lääzım. Te bilecek. Nicä taa ileri kendi sözünüzdä sölediniz, yardım toplandı Gagauziyanın üç dolayından da. Çok mu insan katıldı bu akţiyaya, istärdim sormaa bu soruşu, vermää Valkaneş kasabasının, söleyecäm, Bakannık komitetin başın yardımcısı bu İvan Petroviç Foyaya. İvan Petroviç, annatsanız, nasıl bu akţiya sizin dolayınıza geçti? İnsan aktiv mi katıldı bu yardımcı akţiyaya? Zaman hayır olsun, bakıcılar. Söleyecäm sizä, ani da, biz только açtık bu soruşu, insannar getirdilär hepsi, kim ne vardı, varınca getirsin. Biz para toplamadık, biz основном topladık, nesä, produkţiya. Ani verdi, именно ne ani getirdilär bizä. Это лапша, горох, фасоль, макаронные изделия, масло, одним словом, şeker, кефир, фу, кофе, да, приправы разные, лук, морковка, чеснок был, и картошка была, и в основном дуйки были. Oradan getirdi insannar çok. Hiç, anna da getirirlär, hepsi danışırdılar, ne kadar taa varınca getirmää. İstärdilär, nasıl söleyim sizä, konserva nasıl getirmää. Getirdilär evdän, ani kapamaa. No biz korktuk almaa onnarı, toplamaa. Çünkü varınca çıksın prost işi, da sora demesin, ani çıktı orada что-то ne, diil isläälık. Onun için biz, nasıl söleyim, стеклянный toplamadık. Topladık только nesä. Da, sora açan уже ilk kerä biz açan yol açtık, götürdük orayı, kabletler verdik, oldu nicä lääzım. Sora уже ikinci tepkilik biz genä topladık. Уже yardım etti hepsi. Сельхозпод, производители, предприниматели, onnar da hepsi geldi, yardım etti. Kim nicä verdi, onnar da getirdilär, sora biraz da para da topladık. Onnarın hepsini biz aldık. Te nicä, ani Födor Georgiç söledi oca, onnarlan biz aldık oca, neysä, genä продуктовый пакет. Da onnarın hepsini te nicä getirdik, onnarı Komratta indirdik. Orada biz getirdik где-то 350 kilo, если, пшено unu, где-то 200, нет, yalan, 150 kilo, neysä, un. Yok, şu vardı orada, taa öncesi getirdik, buradan hepsini toplandı. Yaptılar paket, şu дополнительно da gittik te, hep nicä söledilär, taa kaldı. Şindi taa öteyä dooru oldu, toplanêrız, götüreriz taa. Bän annadım, biznes uurunda da adamnar yardımcı oldular. Kim neylän, para tarafından, emellik tarafından, ölä mi? Hepsi, da. Bravo. Bravo, zerä kimsey bilmeer, ne onu bekleer, biz dä bilmeeriz. Bir dä memleket yok, nasıl bilsin, ne onu bekleer, da yardım sän yaparkan, yardım da sän görersin. Ama ne isteerim sormaa, Dmitriy Nikolaeviç, sizä, nicä bu soruş durardı Komrat dolayında, annatsanız. Zaman hayır olsun, patriotlar, Gagauzia, sizdä. Burada açan istedik, çekettik toplamaa, çıktık председателей первичных организаций, hepsi küülerä, Komratta. Da çekettik toplamaa. İnsan getirdi, ne kuvedi vardı, ne kadar vardı, o kadar da verdilär. İsteerim onnar söleyim, kim o, значит, село Котовский, 7500, 7050 ley, Душков İvan Semönoviç. O bizdä председатель первичной организации, kim o te onnar. Dizgincedän 4700 ley, Neagu Vasiliy Andreeviç, Bucak sovhoz, 4610 ley, Tomaylova Nina Demyanovna, Ferapontovkada 3000 ley, Miku Boris Borisoviç, Kongaşçık, 1900 ley, İkizli Vasiliy Georgieviç, село Кирсово, 1570 ley, Sukman Födor Safronoviç, Beşalmadan 750, 770 ley, Kadın İvan İvanoviç, Komrat, 14550 ley, Babov Vasiliy İvanoviç, Kılçık Pötr Vasilyeviç, Deçev İlya İvanoviç, yardıma toplamaa, Garant Avto. Предпринимателлär biraz verdilär, no onnar taa geç biraz verdilär, onnarın taa durêr, ikincilää nasıl yollayacez, даже üçüncülää açan Gagauziyadan. Biraz söleyim taa kolay rus dilindä. Патриоты Гагаузии, гагаузского народа в остальных населённых пунктах продолжают собирать гуманитарную помощь достойным сынам Приднестровского региона. Мы благодарим и предпринимателей, которые оказали возможную гуманитарную помощь, и всем тем, которые помогли. Поэтому хотел поблагодарить всех участников, которые оказали посильную гуманитарную помощь для тех нуждающих в Приднестровье, когда они нуждались, помочь. И в дальнейшем, чтобы быть всегда едины, вместе и помогать друг другу в тяжёлую минуту. Вот списки, которые со всех населённых пунктов собрали. Вот все списки есть, кто сколько сдал. У нас комиссия была в лице Болгар Дмитрий, Бабова и Василия Ивановича и Дечева Илья Ивановича, которые принимали и отчитывались, им оставляли тоже копии, чтобы у них было для людей. И закупка, то, что было куплено, каждый населённый пункт, есть у нас документально, что купили, им предоставим, что они людям отчитались, показали, что действительно был куплен товар и отправлен в Тирасполь. В Тирасполь то, что отправил, Фёдор Георгиевич сопровождал, документы тоже представил, есть. Вулканешты тоже имеют документы, они представили, показали. Вот. Şindi isteerim söz vermää Gagauziya patriotları kurumun öndercisinä Caltay küüyündän Georgiy Nikolaeviç Çerneva, annatsın, nasıl Çadır dolayında insannar katıldılar bu yardımcı akţiyaya. Söleseniz, havezlän mi katıldı insan? Zaman hayır olsun, Gagauziya, zaman hayır olsun, sesleyicilär. sizä. Значит, bizä açan, neysä, telefon açtılar, söledilär, ani lääzım bu işi, yardımı, neysä, bir insana toplamaa Приднестровье. Bän topladık, toplandık, председатель Совета старейшин, активный, neysä, naşı bu, член, советник Джалатайского совета Лазарев Пантелей Петрович, bän da reşit ettik ölä, ani, neysä etmää, naşı bu organizovat etmää, toplamaa bu pomoşu. No biz topladık sade paraylan. Hem dä açan toplandık, biz neysä ettik, сразу yaptık объявление, küü içinä astık her erä, söledik, ani te bölä iş var, te bölä nevoya var. Da ответственно, в основном, ответственность была в основном поручена Пантелею Петровичу Лазареву. O pek серьёзно отнёсся к этому. Ну, bän dä girdim, neysä, naşı primara, предупреждать ettim, söledim, ani te bölä iş var. Adam dedi, ani, пожалуйста. İnsan bizim pek активно сразу, neysä etti, naşı bu, вступить etti в это дело. Почему? Потому что даже klisedän bir insan, ani klisedä yardımcı orada, небольшой, Драгнева Иванна Ивановна, она, o da подключаться etti. Da, этот, bizdä bu iş gitti pek, я думаю, что islää, потому что bizim küüdä toplandı 11 300 ley. Nicä deer, nu, biraz taa zeedä, ne kadar başka küülerdä. No, hepsicii kalmadı bir tarafta вообще. Çok saa olsun bizim calataylılar, kim ani neysä etti, ya, olmadı bir tarafta. A вообще isteerim sölemää, ani bizim calataylılar pek can acıyan, сразу pensionerlär, neysälär toplandılar. Даже var bir insancık, Karayani Tatyana Ивановна, она, te o инвалид детства, но тоже neysä etmedi, kalmadı bir tarafta, neysä etti, naşı o getirdi para. Biz kendimiz даже neysä ettik, удивиться ettik, ani te o da neysä etti, naşı o brakmadı bir tarafta, işider, ani onnarın komşukaları, neysälär, orada сразу neysä etti, kalktı. Bizdä hepsicii te 64 kişi, bän hepsiciini istämeerim neysä etmää, naşı o okumaa burada çok vakıt занимать edecek. Ama kalmadı kimsecik почти bir tarafta, в том числе и работники примарии, в том числе и эти предприятиялар, депутат Николай Иванович Андрушой, hepsicii, hepsicii neysä ettilär, как бы этот самый. Поэтому bizdä var nicä demää, bu iş gitti islää. Saa olun. Benim kollegalarım gösterer, programa yaklaşêr sonuna, ama yok nasıl sormayım Födor Georgieviçä, nicä annaşıldı, ani siz götürdünüz Pridnestrovyanın uşak evinä dä lääzımnı işleri. Söleseniz, nasıl sizi orada karşıladılar? Orada bizi pek gözäl karşıladılar. Hem dä yardımnadılar da bizä. Biz açan danıştık, onnarı ilk partiyadan açan götürdük, danıştık. Ani hazırlasınnar bizä o spisoklar, kim o vakıt geldi Gagauziyaya, saa olsunnar, tenä dä te yaptılar, o spisoklar büün var. Pravda, kaldı o почти 600 kişidän kalmış 280 kişi. Şindi bizim ne götürdük ikinci kerä, gider hepsi adresini. Biz yaptık onnarlan baalantı, deyni onnarlan işleyecez. Bu çocuklar, onnar diil pak, ne, Tiraspoldan. Onnar te burada var, herbir küüyün kim geldi o vakıt. Annêêrsınız, tenä te var Parkanı, hepsi onnar burada da götürecez, onnara da bir dä adresini. Te burada da bir благодарственное письмо bizim patriotlara от имени, значит, Республиканского союза защитников, kim ne isteer, tenä dä ölä dä yazêr. Yakışarsa çeviräsiniz onu, bizim kamera türä taa büük yazıları görsün. Bän onu isteerim okumaa. Так, председателю общественного объединения «Патриоты Гагаузии» Бузаджи Пётр Ильич, Кройтор Фёдор Георгиевич. Уважаемые наши братья Гагаузии, Республиканский союз защитников Приднестровья сердечно благодарит вас за поддержку, за оказанную гуманитарную помощь, которую вы оказали членам нашей организации, оказавшимся в тяжёлом положении во время энергетического кризиса. Люди очень вам благодарны. Эту помощь мы также передали и интернату города Бендеры, и интернату села Парканы. Они также выражают огромную благодарность за такую поддержку. Огромное вам спасибо. С уважением, председатель Республиканского союза, да. Ширков. Halizdän söleyecäm, Födor Georgieviç, ani pek büük işi yaptınız. Pek kısmetli kendimi sayêrım, ani siz büün üç dolaydan da geldiniz, açıkladınız bu yardımcı akţiyanın işini. Angısı oldu hem angısı olêr hem angısı olacek ileri dooru da. Kısmetliyim, ani sizi barabar görerim, gagauz patriotlarını, angıları 90-ıncı yıllarda barabardı. Büünkü günnerdä siz barabarsınız. Bu çok eder. Neçin deerlär, yardım et, da yardım görecän. Allah yardımcı olsun sizin diil, söleyecäm, kolay işinizdä, ileri dooru da. Sanêrım, hepsi Gagauziyanın yaşayannarı, bu sırada Moldova devletindä yaşayannarı katılaceklar. Ne kadar lääzım olacek, o kadar da yardım bizdän, kolayımıza görä, olacek bizim Pridnestrovya regionunun yaşayannarına. Saa olun, ani varsınız, hem saa olun, ani bu kadar büük iş yapêrsınız. Saa olun. Sizin dä canabiniz dä, saalık sizä dä. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, Gagauziya gün-gündän programması yaklaştı sonuna. Taa bir isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundular halizdän patriotlar, bu Gagauziya patriotları akıntının bakannık komitetinin başı Födor Georgieviç Kraytor, Gagauziya patriotları akıntının bakannık komitetinin başının yardımcısı Vulkaneş dolayında İvan Petroviç Fuyor, Gagauziya patriotları akıntının bakannık komitetinin başının yardımcısı Komrat dolayında Dmitriy Nikolaeviç Bulgar hem Gagauziya patriotları kurumun öndercisi Caltay küüyündän Georgiy Nikolaeviç Çernev. Bän sizä söleerim, saalıcaklan kalın, kalın GRT kanalında.